Ṣṣifa-m ḥedd ur tt-yesɛi, ḥedd ur tt-yesɛi. Medden yakk heddren fell-as, heddren fell-as. Tayeḍ ur d-tettlali, tayeḍ ur d-tettlali. Tekkseḍ lhib-iw ɣilas, lhib-iw ɣilas. Nekk ɣur-i leqder-im yuli, leqder-im yuli. Yekkat akk sennig tullas, sennig tullas. Kunwi, kunemti i yuɣen tannumi teṭṭafarem-aɣ-d di tezlit gar yiḍelli d wass-agi, i tuɣem tannumi teṭṭafarem-tt-id deg umaṭṭaf n YouTube Tigzirt-iw Production, azul fell-awen, anga ma tellam, ama di tmurt, ama di lɣerba. Si yal tikkelt nettawi-yawen-d inebgi lḥerma. Inebgi lḥerma, i wukud i d-nesqerdic kra n temsal i d-icudden ɣur tẓuri. Ass-agi, tirza-nneɣ truḥ alammi kan taddart n At Yeɣmur, dagi deg Umecras, donc d acennay aqdim, lqedma, ma zemreɣ ad d-iniɣ ahat la fin des années 60, début des années 70, u taliḍ akken i d asawen. Wagi d win umi ara nini gar-aneɣ, mselxir a Dda Belɛid Sayǧi. Ass-agi, tasuta tajdiṭ-agi, balak ahat ur ssinen ara d anwa i Sayǧi Belɛid, ur ẓrin ara, imi di ssuq ahat ur zmiren ara ad afen tizlatin-ik. Ṛṛadyu, mačči am zik, zik asmi tella kan d la chaîne 2, kan d ṛṛadyu n teqbaylit, ttɛeddayent-d tuɣac-ik, mais ass-agi, ṛṛadyu n teqbaylit ikcem-itt-id ujeǧǧiḍ-agi nniḍen, n tutlayin-agi nniḍen, donc iwɛer i wakkenni ilmeẓyen n wass-agi ad d-afen anwa i d Sayǧi Belɛid, dɣa akkaki kan s umata ad d-tqeddmeḍ iman-ik i widak i la d aɣ-d-ittwalin, ad issinen d anwa i d Sayǧi Belɛid. Sayǧi Belɛid d yiwen ufennan n teqbaylit, akka t-id-nniɣ akkenni, gar tuɣac-iw tella Ɛeqleɣ d taqbaylit, tella Ǧamila, Helkent-i wallen-im, Siwa di lemnam, Ad kem-cekkreɣ s zzin-im, aṭas n tuɣac i yellan ɛla kulli ḥal. D tuɣac i d-yettɛeddin di les années 70, akka d-nniɣ akka, imir-nni ttɛeddint-d s waṭas. Après, akka d-nniɣ taqbaylit, tuɣal tekcem tilivizyu, ṣafi lɣaci smeḥsisen aṭas, ttwalin aṭas tilivizyu. Aṭas ahat ur nessin ara, d ṣṣeḥ, la génération akka ur ssinen ara. Dɣa Dda Belɛid d yiwen ucennay, donc d win i ixeddmen imeslayen d lmusiqa-ines, neɣ yettawi-d ansi nniḍen? Non, la musique, paroles et musique akk d ayla-w. Toutes les chansons qui t-ileḥnen. Tella taɣect n Ǧamila, la musique, c'est une musique folklorique kabyle. Ttɣennint-tt tilawin ɣur-neɣ dagi di tmeɣriwin, les années 60. Nekk ɛawdeɣ-as les paroles, xedmeɣ-as les paroles, ttɣenniɣ. Donc, c'est une musique en quelque sorte, le patrimoine, voilà, mačči kečč i tt-ileḥnen, voilà. Non, kemmleɣ-as telḥen. Le refrain-nni kan, la musique du refrain i yellan, yeɛni, d taqdimt. Mbeɛd nekk xedmeɣ-as le couplet, la musique, le couplet, d nekk i tt-ileḥnen. Voilà. Acu useggas dɣa i yettwaxdem taki tezlit-agi a Dda Belɛid? 78. 78. Nezmer ad d-nsel akka xerṣum abruy? Seg-s. Seg-s, i tezlit-agi. Iḍ acmu yekcem leɣmam anda yella, iruḥ yettnadi fell-am a Ǧamila. Acmu yekcem leɣmam anda yella, iruḥ yettnadi fell-am a Ǧamila. Tanemmirt a Dda Belɛid. Acu, amursu kan, maɛlic. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Belɛid. Ma yella uɣaleɣ d asteqsi nniḍen, dɣa tzemreḍ ad aɣ-d-temmeslayeḍ ɣef tallit-nni, am akken i k-id-steqsaɣ zgelli, yeɛni, témoignage-nni nexdem zgelli, nniɣ-ak-d belli temyussanem d icennayen, teddukulem akkenni, imi tekkrem di la place d'Alger, pratiquement, imi tebdam akk lfen, i yecban Dalil Ɛumar, nniɣ-d Slimani, Ḥabib Mulud, d wiyaḍ merra, n wudmawen n ccna n teqbaylit. Tzemreḍ ad aɣ-d-temmeslayeḍ cwiṭ ɣef leqdic-nni i tqeddcem akkenni, ɣef tdukli-nni i ken-icerken deg wudem-agi n ccna? Nekkni imir-nni nesɛa ara tismin gar-aneɣ am tura, neɣ nekkni neɛdel mliḥ. Tella lmaḥibba gar-aneɣ, u nettemɛawan aṭas, nettemɛawan aṭas. Ma d-ḥḍer ad iseǧǧel yiwen, ad ɣ-d-yessiwel, ad nruḥ ad s-nexdem la chorale. La chorale-agi d aɛawed i d-nettɛawad i les paroles. Ma ceǧǧleɣ nekk ad sen-ssiwleɣ ad d-ruḥen, ma iceǧǧel Slimani ad d-yessiwel ad nruḥ, ma Ɛetmani kif kif. Nesɛa yiwet, yeɛni, ccɣel d yiwen, d yiwen ay ixedmen. Ma yexdem umeddakel-ik lḥaǧa, teɛna-k, teɛna-k temsalt, ayen deg tzemreḍ ad tɛiwneḍ, ad tɛiwneḍ. Voilà, yiwwas ad awen-d-ḥkuɣ yiwet, c'est une anecdote, tesseḍsay cwiya. Nekk ḥemmleɣ taḍsa-agi, ḥemmleɣ mliḥ. Yiwwas, Meẓyan Racid, ad t-irḥem Rebbi. Irḥem Rebbi. Ssiweḍ Rebbi ṛṛeḥma. Iḥḍer-d ad iseǧǧel Faḍma n Sumer. Nruḥ ad s-nexdem la chorale. Ad s-nexdem la chorale. Nekkini, Ɛacir Maǧid, Crif Nadir, il y avait une grande clique, les gens. Alors, taɣect-nni-ines, amek kan texdem s lɣiḍa, akka d awli, tewɛer, tewɛer. C'est-à-dire, ad s-nettɛawad, ad s-ttɛawaden. Chaque fois, mara d bu lɣiḍa neɣ iɣelṭen, mara d aderbki, mara d awli. Nekkni ad nettɛawad, ad nettɛawad, ad nettɛawad. Mbeɛd, inṭeq-d Ɛacir Maǧid, inna-k ula d la chorale akka ad s-nɛiwed isem. Au lieu ad neqqar a Faḍma n Sumer, ad neqqar a Faḍma n Ccumer. C'est rigolo, c'est temlili, nettqeṣṣir akka, nḥemmel, yeɛni xas neɛya, neqqim, neqqim. Taɣect-agi, nceǧǧel deg-s balak, zemreɣ ad k-iniɣ presque toute la journée. Neqqim deg studio. Acuɣer a Dda Belɛid? Axaṭer zik ulac ttawilat. Ulac ttawilat, mačči am tura, tura c'est kullec numérique. Xeddmeɣ deg studio, ar tura s lɛud akked les chanteurs-agi ijdiden. Donc, ad truḥeḍ, efk le casque, ad tesɛeddiḍ numéro-k s lɛud. Tira tesleḍ, ad tesɛeddiḍ, ulac-it akk balak ufennan, ulac avioloniste-nni, ur t-tettwaliḍ ara. Netta lbenna, zik i tella. Zik i tella, ad testixbireḍ, par exemple, ad testixbireḍ, ad d-tiniḍ, ad txedmeḍ stixbar s taɣect-ik, ad k-d-irépondre bonjour, ad k-d-irépondre din, ad tɛawdeḍ ad tkecmeḍ kečč din. Tella lbenna-nni n lfen. Tura kečč ad tɣennaḍ, a bonjour ad d-yas azekka, adrabki ad d-yas azekka. Tusma zik, iḍebsiyen i txeddmem kenwi zik di tallit-nni, a Dda Belɛid, d ayen iwumi nsell yettwaxeddem imiren. Ah oui. Ayen iwumi nsell deg CD, imir sur place, yettwaxdem imiren. Yettwaxdem, yettwaxdem bien, kullec sur place, ulac tuɣal-t-id uzekka neɣ. Yettili ukupi, yettili ukupi, amek yettili ukupi, seg ustixbar arma d-ikcem uchanteur. C'est-à-dire, des fois, ad yestixbar, mbeɛd ad kupin, ad neffeɣ ad nsew lqahwa, neɣ ad nefṭer, neɣ lḥaǧa, ad nuɣal, ad irepreni direct, mbeɛd ad t-selsqen akken i ilaq. Mais a bonjour din, a violon din, kullec din, kullec c'est du sur place, hein. Kullec sur place, ad testixbireḍ, ad testixbireḍ s umunṭul, ad k-d-irépondre bonjour, ad k-d-irépondre din. Ur k-d-ifk lbenna-nni-ines, u ad tkemmleḍ txedmeḍ lḥaǧa bien. Tura, mačči kif kif, kul lweqt s lweqt-is, hada ma kan. I keččini a Dda Belɛid, di lweqt-nni, axaṭer ur ishil ara bnadem ad itbeɛ abrid-agi n ccna, axaṭer tsemma c'était un tabou. C'était un tabou, yewɛer i wakken yiwen ad d-ibeggen iman-is atan d acennay. Llan ugad i yettbeddilen même ismawen, ad yili isem-is Belɛid Sayǧi, mais s yisem n lfen ad d-yefk isem nniḍen i wakken ahat ur ttẓerren ara di taddart-is neɣ deg uxxam-is. Aṭas ifennanen akk n teqbaylit en général akk. I keččini a Dda Belɛid ɣas yiman-ik, amek i temmugreḍ neɣ amek i k-id-mmugren, ad d-iniɣ arraw n taddart-ik, asmi i d-tbeggneḍ iman-ik d acennay? Est-ce que yusa-yak-d lḥal iwɛer, ishel, amek i... Non, non, nekkini, non, yusa ara iwɛer, parce que nekk lliɣ zedɣeɣ di Lezzayer, di Lezzayer i d-rebbaɣ, di Lbiyar i d-rebbaɣ. Donc, la musique, kmaṣaɣ, ak-qqareɣ, kmaṣaɣ di les scouts, en 63. Kmaṣaɣ, yeɛni ḥefḍeɣ lmusiqa di les scouts, yettawi-d yiwen akken la guitare, ttɛellimeɣ, armi ttɛellimeɣ mliḥ. Mbeɛd xedmeɣ le pop musique. Ur xdimeɣ ara taqbaylit. Pop music i xedmeɣ, c'est-à-dire les chanteurs, les chansons des Beatles, les Rolling Stones, d acu i ttɣenniɣ zik, nesɛa l'orchestre, la batterie et tout. Umbeɛd mlaleɣ-d yiwen, d yiwen ufennan aqdim, ɛla kulli ḥal ur yettwassen ara, isem-is Ḥmiṭuc Remḍan n Ɛẓazga. yeẓra akka dans une soirée, heddreɣ s teqbaylit, mais iwala ad ttɣenniɣ en anglais. Yenna-k, yeɛni, ayɣer ur tcennuḍ ara s teqbaylit, ur truḥeḍ ara la musique kabyle? Ur ssineɣ ḥetta d yiwen kan, aql-i di Lezzayer. Yenna-k akka, wwiɣ Crif Xeddam à la rue Horace Verny. Dinna i ttiɣ, voilà, la chanson kabyle. Donc, dinna di Lbiyar ur sɛiɣ ara lmacakil, di Lezzayer ur sɛiɣ ara lmacakil, mi bdiɣ lɣna. Dagi di tmurt sellmen-iyi yessi u xlaṣ. I wasmi txedmeḍ asekles-nni-inek amezwaru, a Dda Belɛid, tenniḍ-iyi-d tesseǧǧilem dinna ɣur Meḥbub Ati, akka. Meḥbub Ati. Asmi, donc, aḍebsi amezwaru, donc, ttilint deg snat tuɣac, normalement. Snat tuɣac. Snat tuɣac, face A, face B, normalement, akka. Akka. Anti tuɣac timezwura i tseǧǧleḍ keččini? Seǧǧleɣ tamezwarut, ɛeqleɣ d taqbaylit. Première face. Face 2, d agujil ṛwaḥ lḥif. Yeffeɣ-d dɣa ass-nni, ḥku-yaɣ-d amek i d-yeffeɣ uḍebsi n lweqt-nni. Est-ce que ad d-yeffeɣ ad tefkeḍ i l'éditeur, neɣ ad tefkeḍ la radio, la radio i as-ixedmen la promotion? Nebɣa ad nẓer amek i txeddmem di lweqt-nni. Est-ce que akka am tura, neɣ d ayen d udem nniḍen? Icba Rebbi d udem nniḍen, xaṭer tura afennan, zemreɣ ad k-iniɣ lḥaǧa-agi commercial meḥqur. Meḥqur, atan ad twaliḍ ifennanen ad ttxelliṣen i yiman-nsen l'enregistrement, ad ixelleṣ bac ad teffeɣ la cassette-is, et tout ce qui s'ensuit, CD-is. Nekkni imir-nni mačči akka, mačči akka i tella. Nekkni ad truḥ ɣer l'éditeur, ad k-ixelleṣ déjà, u ad ikuvri studio, netta ixelleṣen l'orchestre, ixelleṣen studio et tout pour faire quelque chose de bien. Xaṭer ma yella d afennan ad t-iffeɣ leɛqel, ma yekfu, ur yesɛi ara aṭas iṣurdiyen. Balak les musiciens, ula ad yawi rebɛa les violonistes, ad yawi kasin. Et ainsi de suite. Aṭas n leḥwayeǧ i yellan. Nekkni imir-nni, non, nekkni, l'enregistrement, RTA, d'abord, di lidaɛa, yella l'enregistrement. Ttudun-aneɣ-d la tranche, ad truḥeḍ ad tawiḍ le texte, ad t-ɣren, bac ad tettwassen d afennan, ad k-fken la tranche, ad tenregistrer s l'orchestre n la radio. Ou le disque, le 45 tours, imir-nni c'est des 45 tours, ad d-yeffeɣ, bon, les éditeurs, d nitni i yettḥewwisen ɣef ifennanen. U d ifennanen i yettprésentin ifennanen wiyaḍ-nni, les éditeurs. Ad teṭṭfeḍ un chanteur bḥal Kamal Ḥemmadi, ad t-iḍekkeṛ Rebbi s lxir, i k-iẓra ad k-txeddmeḍ mliḥ, ad k-iprésenta l'éditeur, ad s-yini waki d afennan, ad k-d-awli, ad tseǧǧleḍ, ad d-iffeɣ uḍebsi-ik. Après d l'éditeur i t-ittceggiɛen à la radio. Tsemma la radio ad texdem après la promotion. Ad texdem la radio, bon, ma yaweḍ uḍebsi à la radio, ad t-repikin di la radio, yessexdem repiquage, ad yekcem à la discothèque la radio, ad yettɛeddi après di les disques, les disques demandés, un peu partout dans des émissions, la programmation, la chaîne. Voilà. Tanemmirt-ik a Dda Belɛid. Mačči am tura. I tura ma yella ḍelbeɣ-ak-d ad nesteɛfu s yiwet n tezlit si tezlatin-ik. Muqel anta ta, ur d-qqareɣ ara nekkini, tin i d-iruḥen deg wallaɣ-ik, tin tebɣiḍ, ad tt-nerr tajmilt i yicennayen akk iqdimen i wukud i d-temselḥaḍ, widen yemmuten ad fell-asen yeɛfu Rebbi, widen iddren ad ten-idker Rebbi s lxir, atan lɛud ar ɣur-k. Voilà. Ass-agi kan i k-neṭṭef, ass-agi kan ara Tsawleḍ-iyi-d ṣṣbeḥ-agi, tsawleḍ-iyi-d ṣṣbeḥ-agi de bonne heure. Donc j'ai juste le temps de me préparer. Ulac uɣilif a Dda Belɛid. Déjà, annect-agi kan ad deg-s lbaraka, c'est-à-dire, déjà, tagnit ay yettunefken i widak ur k-nessin ara, ad k-id-découvrin, parce que bon, tura avec les réseaux sociaux-agi, avec YouTube, avec Internet, donc aṭas n lɣaci ad k-iwalin, ad k-walin ama dagi, ama berra n tmurt, nekkni daɣen nesɛa les auditeurs-nneɣ i aɣ-iṭṭafaren. Donc qqaren-aɣ-d à chaque fois, nekk n wid yecban ḥemmleɣ aqdim, donc ttnadiɣ ɣef aqdim, ssekfaleɣ-t-id. Voilà, d annect-agi tura i d but n wannect-agi. C'est formidable, il faut, yelha win yettḥewwisen ɣef aqdim, parce que d aqdim i ixeddmen ajdid. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D aqdim i ixeddmen ajdid, parce que ma ilin ifennanen smeḥsisen i yifennanen iqdimen, automatiquement, ur yezmir ara ad, il va pas glisser. Tura daɣen iqqar-ak daɣen yella yiwen n lemtel akkenni africain, iqqar-ak ma ur teẓriḍ ara s anda i la tettedduḍ, xerṣum ur tettu ara ansi d-tekkiḍ. Ansi d-tekkiḍ. Donc nekkni s yis-wen i nella, s tsuta-nwen i nella. Nekkni s imezwura daɣen. Dɣa yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Dɣa d asteqsi ad yessiwḍen, ad ak-n-fkeɣ asteqsi nniḍen, ad ak-iniɣ a Dda Belɛid, kenwi di tallit-nni-nwen, zemreɣ ad ken-nasiɣ à peu près, zemreɣ ad d-iniɣ c'est la deuxième génération n ccna. Imi llan wigad i d-yufan cennu. Dɣa anwa acennay i ɣur i imal, neɣ ɣur i tmal tmeẓẓuɣt n Dda Belɛid, tettḥessis-as di lweqt-nni asmi tebda ccna, d anwi-ten icennayen umi tettḥessiseḍ keččini a Dda Belɛid? Ṭaleb Rabaḥ, ainsi de suite. Nḥemmel-iten. Mi ad d-iffeɣ uḍebsi ajdid neɣ un single ajdid ucennay umi tettḥessisem di lweqt-nni, est-ce que tettḥulfum belli yewwi-d ajdid mi ad d-issufeɣ ajdid, neɣ dinna kan i itezzi? Ad tḥulfuḍ belli yewwi-d ajdid ama deg imeslayen ama deg lmusiqa. Imir-nni zik-nni, de toute façon, les chanteurs n zik xeddmen, zemreɣ ad k-iniɣ 45 tours par an. Yiwen 45 tours par an, deg snat tuɣac. Ça veut dire ixeddem snat tuɣac i useggas. Donc yella deg-sent unadi. Yella deg-sent unadi, ur tt-ixeddem ara arma tewwa, arma yesseww-itt mliḥ, arma ixdem-itt mliḥ, ad tt-iceǧǧel. Donc d ajdid. Automatiquement ad d-iffeɣ d ajdid. Voilà, c'est pas qui, amek ara k-d-sfehmeɣ, asmi d-issufeɣ wakken Yeḥya At Nalbaz, ay ucbiḥ n tyur, akken asmi d-issufeɣ Amina awal fehmit, yiwet d taɣect, tayeḍ d taɣect, lhant i snat, donc c'est d ajdid, c'est pas, mačči kif kif. Akka. Xaṭer ass-agi, non, ass-agi la nettmuqul, mi nsell les sonorités, ad d-ddmeḍ n'importe quel chanteur, la sonorité c'est la même. Pourquoi ? Parce que ad tḥulfuḍ i la touche n l'arrangeur. L'arrangeur, ad truḥ, ad ruḥen ɣur-s rebɛa, xemsa, setta icennayen ad xedmen ɣur-s, c'est la même touche akk. Ad tesleḍ ɣur-sen. Il y a ça, il y a ça, et avec dernier, il y a ça. Et puis, il y a autre chose aussi. L'instrumentation, tura yenɣa-tt usanti. Ulac l'acoustique. Yenɣa-tt usanti, ad truḥeḍ s usanti, usanti akken i k-xedmeɣ lɛud, ad k-xedmeɣ violon, ad k-xedmeɣ kulci, ad k-xedmeɣ s usanti. Ça, c'est faux. Les sons, l'acoustique au violon, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ deg tura lḥaǧa s lɛud, ur yezmir ad tt-id-ixdem s usanti, ad yaf le son yettemcabin ar lɛud, mais tura ad tawi amek i xeddmen, ad yawi asanti, ad s-ixdem kullec, ad s-ixdem l'accompagnement, ad s-ixdem violon, ad s-ixdem kda, ad s-ixdem son, kda, bon. Et la derbuka xeddmen s la boîte à rythmes. S la boîte à rythmes, neɣ le bouclage. Le bouclage. Donc, aql-aɣ xeddmeɣ deg studio ar tura, yeɛni, ɛla kulli ḥal xeddmeɣ deg les chanteurs ijdiden-agi, wala d iqdimen, d'accord. Xeddmeɣ akka s lɛud. Je vois ce que c'est, c'est un travail, il faut dire la vérité, mačči am zik. Mačči am zik. Zik-nni cfiɣ nekk xedmeɣ aṭas s lɛud akked Ayt Meslayen, les enregistrements, xedmeɣ akked Mulud Ḥabib, xedmeɣ akked Ɛetman. Aṭas i wukud xedmeɣ s lɛud. Gar tacciwin a Dda Belɛid, tbedreḍ-d yiwen n wudem n ccna, nessawaḍ-as ṛṛeḥma, wagi d Ayt Meslayen, Yidir Ayt Meslayen, dɣa tenniḍ-d xedmeɣ yid-s. Akka, s tewzel kan, meslay-aɣ-d cwiṭaḥ f umecwar i d-telḥiḍ kečč d Yidir Ayt Meslayen. Ah, Yidir Ayt Meslayen, aṭas i xedmeɣ yid-s. Zemreɣ ad k-iniɣ, balak 80% di tuɣac-is, nekk akk i d-ixedmen akked s lɛud. Dagi, wala di Fransa. Dagi di Fransa. Newweḍ ɣer Fransa, nɛawed aṭas n tuɣac-is. C'est un chanteur, maca ma hedreɣ-d fell-as, ihedder fell-as yisem-is, i iheddren fell-as, c'est un grand chanteur. Alors, xedmeɣ akked-s dagi, xedmeɣ akked-s s lɛud, Mi newweḍ, mi iruḥ ar Fransa yezwar-iyi. Mi iruḥ ar Fransa, zik-nni tettɛellim ulac aportable-agi, tilifun-agi uportable. Ḍebbreɣ tilifun-is, lqahwa. Lqahwa-is. Wwḍeɣ ɣer Marseille, ssawleɣ-as, ssawleɣ ɣer lqahwa, ur t-ufiɣ ara. Ur t-ufiɣ ara, di la rue Chaumont, ur t-ufiɣ ara. Ǧǧiɣ-tt uṣaya. Ǧǧiɣ-tt uṣaya. Nniɣ Belɛid Saɛid, ǧǧiɣ di Marseille, kda wala taṭṭaf. Mi ɣer ssawleɣ, c'est-à-dire, ur ssawleɣ ara sur place. Netta rniɣ ala des contacts ulac. Asmi sɛawdeɣ ssawleɣ, ufiɣ-t dinna, di lbar. Yenna-k ad ruḥ tura, yenna-k ad tesserseḍ kan tilifun-nni, ruḥ. Ḥwaǧeɣ-k, kda wala, enfin, rniɣ kra n lyamat. Uɣaleɣ uliɣ ɣer Fransa, mi ɣer Paris, mi wwḍeɣ ɣer Paris, nɛawed akk le répertoire-is. Xaṭer zik, ayen txedmeḍ dagi d lǧens, ayen txedmeḍ di Fransa d lǧens, mačči am tura, awi la bande kan truḥeḍ. Ayen nɛawed akk kullec, ttṛiɣ xsaṛeɣ-kem, aṭas, lmut taɣeddart, ɛawdeɣ aṭas i xedmeɣ akid, ay tmeslayen, aṭas i xedmeɣ akid-s. Parce que qqareɣ 80% deg wayen ixdem ikulli i ixdem akid s. Acu ɣef i yewwin akkagi, axaṭer tettunefk-aɣ tegnit yiwwas nerza s axxam n yidles Lmulud At Mɛemmer, anga i s-tuɣal tejmilt, ur cfiɣ ara acu useggas, ma 2013 neɣ 2014, ṭṭaqa, ugar icennayen akk i d-yusan ɣer dinna, rran-as tajmilt, kečč ur k-walaɣ ara, deg mi furṣeɣ tagnit tura, xaṭer ẓriɣ belli txedmeḍ yid-s, am keččini, am Ɛacir Maǧid, ula d Ɛacir Maǧid, balak tizlatin timezwura n tisent i leḥmel, balak, swaswa. Swaswa, Maǧid Ɛacir daɣen ixdem akid-s. Nekk daɣen xedmeɣ aṭas akid-s. Nekk xedmeɣ akid-s aṭas di Fransa. Wala dagi, même dagi, asmi s-xedmen l'hommage, ur sliɣ ara, ɛla kulli ḥal, on m'a pas averti. Asmi s-xedmen l'hommage di TV4, di télévision, cfiɣ ma d Muḥemmed Cemmuni i d-yennan akkenni, fkiɣ-as la photo, sɛeddan-tt-id, sɛeddan-tt-id, la photo, akka i ttmeslayen, belli comme quoi mmi-s-nni i tt-id-yewwin, ur ẓriɣ amek tewweḍ s afus-is, ɛla kulli ḥal. Yewwi-tt-id, waran-d la photo-nni di télévision, comme quoi, nnan-d wagi d Belɛid Saïdi, yexdem aṭas akid-s, ils ont témoigné, yella di l'émission, yella Ɛacir Maǧid, yella. Yella Ɛacir Maǧid, yella Samir Lusif, yella Muḥemmed Cemmun. Voilà. Yella wagi llan. Voilà. Hedṛen-d fell-i ɛla kulli ḥal, ẓran belli aṭas i xedmeɣ akid-s. D'ailleurs, d Ḥsen Zaɛim i yellan chef d'orchestre dinna. Voilà, akka, swaswa. Tanemmirt-ik a Dda Belɛid. Toujours, akka, nfares, akken nfares, akken nfares, wa ad farsen widak i la ɣ-id-yettwalin, daɣen ad aɣ-d-rnun daɣen abruy si tezlit nniḍen. Ncallah. Ddunit d afares a Dda Belɛid. D afares, walakin, ad d-iniɣ belli ur d-sewjdeɣ ara iman-iw. Ẓriɣ belli, awi-yaɣ-d refrain, couplet, berka-k. Voilà, parce que bnadem ilaq ad yessewjed iman-is, ça. Nekk tessawleḍ-iyi-d, tak, teṭṭfeḍ-iyi am ffrux di tfeqqict. Am ffrux di tfeqqict. Tanemmirt a Dda Belɛid, tanemmirt. Dɣa akkaki nexdem un voyage, tewwiḍ-aɣ s idis-inna n Lmerruk. Ma iṣeḥḥa, ma yella tṣeḥḥa tmeẓẓuɣt-iw, tewwiḍ-aɣ s idis-inna n Lmerruk. Ṭṭbeɛ-agi, yeɛni, ur t-xeddmen ara aṭas. Daki. Dɣa akka, même zgelli tbedreḍ-d Muḥemmed Cemmun, ula d netta iḥemmel daɣ style-agi marocain. Voilà, iḥemmel. Iɣenna-as même taɣect-agi. Ah, voilà. Atan ihi, ur ɣliḍeɣ ara, ur ɣliḍeɣ ara. Iɣenna-as taɣect-agi. De toute façon, di sin yid-neɣ, aṭas i nɛac ula akka Cemmun, akka Muḥemmed Cemmun, aṭas i d-nesɛedda n wussan akkenni. Donc, il fait partie de notre génération, il fait partie de notre génération, c'est un, akken i d-nekker akk nekkini, netta, Slimani-agi fi ad d-nehder, Ɛetmani, tout ça. Donc, nemxalaḍ aṭas nekk d Cemmun. Yella yiwet, une analyse xedmeɣ-tt, ad sleɣ i ucennay, ɣas ur ẓriɣ ara d ansi-t, ad sleɣ i taɣect-is, ad k-d-iniɣ ansi-t. Tusma, tella ce qu'on appelle un cachet, un tampon, un cachet. Mkul tamnaḍt tesɛa le cachet musical-ines. Am kenwi, idis-agi-nwen, idis-agi n Lmɛatqa, tmalem aṭas ur l'oriental. Melmi kan xedmeɣ yiwet n tedwilt akked yiwen ucennay, qqaren-as Caɛban Cawec, dagi n Lmɛatqa, ula d netta d aɛewwad, ixeddem le style-agi, l'oriental. Dɣa, d acu i d sser i yellan deffir wannect-agi, a Dda Belɛid? Acu ak-d-iniɣ, lfen d lfen. Lfen d lfen. Lfen ur yekkini pour moi, lfen ur yesɛi, il n'a pas de frontière. Tzemreḍ ad tesmeḥseḍ i taɣect n teqbaylit, ur k-tettaɛǧab ara. Tzemreḍ ad tesmeḥseḍ i taɣect n Lhend, ad k-teɛǧeb. Même ma tfehmeḍ ara, même ma tfehmeḍ ara. La musique, la mélodie, ad k-teɛǧeb. Donc, la musique, elle n'a pas de frontière dans le monde entier. L'Orient, quant à l'oriental, nekkini xedmeɣ aṭas akked les orientaux. Ama dagi, ama di Fransa, xeddmeɣ s lɛud, akka i tessnem, avec beaucoup de chanteurs, xeddmeɣ l'oriental mliḥ. Qqim-d ɣef lǧiha-agi-nneɣ, justement, di tmeɣriwin, ad hedreɣ ɣef la génération ad iḍefren. Di tmeɣriwin, nekkni nxeddem aṭas, surtout akked Cemmun, nxeddem aṭas le marocain, style marocain. Donc, balak syin i d-refden. C'est possible. C'est possible. Steqsaɣ yiwen ucennay taqdim. Nekkni, yeɛni, nḥemmel la musique marocaine parce que nesɛa iḍulan di Lmaruk neɣ lḥaǧa, non. Xaṭi, xaṭi, ala, mačči d annect-nni. Simplement, c'est que imezwura xeddmen akka, nekkni di, mi nettɣenni zik, mi nxeddem timeɣriwin dagi, ad txedmeḍ deg yiḍ, tu chantes même les chansons marocaines, ce qui fait que la génération d-yulin ssnen le style-agi. Steqsaɣ yiwen ucennay d aqdim, fiḥel ma bedreɣ-d isem-is. Nniɣ-as dɣa d acu d ssebba n wayagi, yenna-k axaṭer di lweqt-nni, ṛṛadyu n teqbaylit teḍyeq di lweqt. Tusma mačči am tura 24 sur 24. Donc, qlilit tuɣac i d-ittɛeddin, yenna-k par contre, nettḥessis i tuɣac n Farid Laṭrac, Ɛebdelwahab Dukali, ugar-nni, yenna-k fayen i truḥ tmeẓẓuɣt-nneɣ aṭas ɣer dinna, degmi i nexdem akka. Yella wannect-agi, yella wannect-a, parce que zik-nni, taqbaylit-agi, ṛṛadyu n teqbaylit tettkumaṣi ɣef 6 n yiḍ. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka i k-id-yenna ucennay-agi. Tekfu f 11, f 11 n yiḍ. U imir-nni d la radio i yellan. La radio kan i yellan, donc ad tesmeḥsiseḍ mi tekfa teqbaylit, ad tzappiḍ. Akka uzapi-agi tura, bṣeḥ ad d-nini ad tbuṭuniḍ. Tbuṭuniḍ. Imir-nni d abuṭun. Abuṭun. Ad tdewreḍ abuṭun, ad tt-id-tawiḍ di Lmerruk, neɣ ur ẓriɣ anga. Ad k-teɛǧeb lmusiqa, ad tesmeḥsiseḍ. Yenna-yas-d ṭṭlam lpusṭ yettjejjiq, la ttnadiɣ ɣef ucewwiq n tmurt ibeɛden fell-i. Voilà, exact. Dda Belɛid, ad twaliɣ akka, Allah ibarek, sin ixulaf ur tama-k. Dɣa, Dda Belɛid d winna i yettakken le flambeau i les générations i d-iteddun. Ur teqbileḍ ara ad nexdem tadwilt-agi yid-k ma yella ur ḥdiren ara yifrax-agi i d-tserseḍ tama-k. Dɣa akka, amecṭuḥ-agi, dɣa ma yella steqsaɣ-t, yeɛǧeb-ik wayen, Ḥusin, dɣa yeɛǧeb-ik wayen akk i ixeddem akka jeddi-k? Mmeslay, mmeslay, attan la caméra ɣur-k. Simi akken nekkini i s-sliɣ akk i yettɣenni, nekk zik ur ssineɣ ara même pas belli netta yettɣenni. Nekkini selleɣ-as, direct yeɛǧeb-iyi. Bon, c'est pas xaṭer nekkini akka d jeddi, donc alors obligé yeɛǧeb. C'est juste, amek i d-yenna, xas akken nekkini d aqbayli akka, mais nekkini ur ḥemmleɣ, c'est pas vraiment ur ḥemmleɣ ara akka leɣna akka n teqbaylit. Mais akka tura ad tesleḍ yiwet akka n l'anglais neɣ d'une autre langue, keččini ad k-teɛǧeb. C'est obligé ad tt-tessikutiḍ, tessikutiḍ, ḥamu tḥefḍeḍ-tt. Akka tura, tagi teɛǧeb-iyi. Dɣa jeddi-k yettɣimi akka yid-wen chaque jour deg uxxam, yettqeṣṣir-awen, tekksem lxiq? Oui, mais même parfois, nekk nettruḥu akka ar ɣur-s, xeddmeɣ akka merra merra, yettḥeffaḍ-aneɣ. Yesseḥfaḍ-awen la guitare? Yaɣ-d-iqqar, xas ma tebɣam akka ad ken-nesseḥfeḍ, ad ken-sseḥfḍeɣ, neɣ, mais, ben, ur ẓriɣ ara melmi akka ad nebdu. Keččini, donc, tebɣiḍ ad tḥefḍeḍ ayagi akk i yessen jeddi-k, ad tissineḍ ula d keččini, ahat acuɣer ala, ad tuɣaleḍ ula d keččini d acennay. Peut-être, ur ẓriɣ ara nekkini. Mais tḥemmleḍ, tesɛiḍ l'envie, tebɣiḍ. Très bien. I teqcict-agi daɣen, taqrurt-agi, ad wawal ar ɣur-m. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef wayagi akk i ixeddem jeddi? Jeddi, ḥemmleɣ amek la musique-is, parce que nekki déjà ṣṣbeḥ ḥemmleɣ la musique orientale. Donc, tesla-as akka mi d-ḥeḍer ad tɣenni, parce que di texxamt, après ttruḥuɣ, ttɛellimeɣ akka kukuya, akka la guitare, nḥemmel ad cwiṭ ttɣenniɣ, xlaṣ. Ur tessineḍ ara akka abaɛḍ n tuɣac akka kan, xaṭer ma d-leḥneḍ akka ciṭuḥ kan akka ṣṣut-ik? Ulac. Cwiṭ kan, cwiṭ kan, cwiṭ kan. Muqel, à peu près kan, à peu près kan. Ad nsel kan ṣṣut-im amek i d-yella. Yeǧǧa-tt ur s-ngi leḥsan, yefṛeḥ mi s-d-nnan ayagi merra d ccek. Yezla-tt s ujenwi yeḥfan, yeǧǧa win yeẓran ru ad yedderɣel yiẓri-k. D lmelk ur nesɛi imawlan, a win iɛeddan ula d kečč ddem lḥeqq-ik. D lmelk ur nesɛi imawlan, a win iɛeddan ula d kečč ddem lḥeqq-ik. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit. Bravo, bravo, bravo. Dda Belɛid, d acu i d aḥulfu-nni-inek mi d-qqimen akka sin yefrax akka ɣur tama-k? Bravo. Uma trebbaḍ-ten s ufus-ik. Ah oui. D acu i d aḥulfu-nni-inek? C'est ma vie, c'est ma vie, d arraw-nni, ɛla kulli ḥal, walakin nekk ttḥassaɣ, ur zmireɣ ara i ixaṣṣen. Ur zmireɣ ara i ixaṣṣen. Ḥemmleɣ lxir n warraw. Ça va? La preuve est là. Atan ḥemmlen ayen i txeddmeḍ. Voilà. La preuve est là. Ils sont gentils, ttaɣen awal, ils sont toujours avec moi dans ma chambre, ttɣiman ɣur-i dans ma chambre. Ttferrijen les télévisions, des fois sseḥfaḍ-asen cwiya la musique, cwiya kan, parce que mazal-iten qqaren, il faut pas les perturber. Asma. Ils vont attendre jusqu'à les grandes vacances. Voilà. Ah, c'est bien. Les grandes vacances, sseḥfaḍ-asen cwiya. Asma ẓerreɣ ǧehden di leqraya, c'est facile, la musique ur tesɛi ara l'âge. Leqraya tesɛa l'âge, la limite d'âge. Ad ten-iḥrez Rebbi a Dda Belɛid, ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Ad ten-yeǧǧ Rebbi, ad ten-yerr Rebbi d aṭas. Ncallah. Voilà. Ad nkemmel donc tadwilt-nneɣ. S wacu ad tt-nkemmel? Toujours daɣen, un petit morceau daɣen, toujours. Neɣ akken faṛes ad farṣen imsefliden, widak ur k-nessin ara, ad issinen d anwa-t i d Saɛid Belɛid. Tusam, mačči ad issinen anwa-t Saɛid Belɛid. Tusam d ayen terwim. Ad smektaɣ kan widak i la d-yettmuqulen belli Dda Belɛid, c'est un grand blagueur, iḥemmel ad yennecraḥ, iḥemmel taḍsa, aql-aɣ deg uxxam-is, ass-agi srid i la nxeddem tadwilt-agi, wa neḍs yid-s, ad nezhu yid-s, ad nqeṣṣer yid-s, ara tpartajim yid-neɣ la joie-agi. Tanemmirt. Balak 20 n sna ayagi. 20 n sna ayagi armi d ass-agi ttɣennaɣ. Mais quand même, mazal afus. Cwiya. Ah, si, si, mazal afus. Allah ibarek, hein. Lukan, yeɛni, lukan lḥaǧa répétitive, c'est bon. Mais, yeɛni, bac ad hedreɣ kan i wid aɣ-d-yettmuqulen, belli que lfen, c'est des répétitions. Oui. C'est des répétitions. Donc, ilaq ad tiliḍ prêt. Prêt, u llan ahat ifennanen ad d-fken tameẓẓuɣt, ad d-imuqlen. Certainement. Donc, ad ḍelbeɣ deg-sen ssmaḥ, ma yella ur lliɣ ara, yeɛni, à la hauteur, yeɛni. Nniɣ-ak ass-agi neɣli-d fell-ak, am rrɛud, am rrɛud neɣli fell-ak. Hata. Teɣliḍ am akken ad teddmeḍ amergu si lmersa. Donc, ad nkemmel kan ameslay-nneɣ a Dda Belɛid. Imi aql-aɣ la nettani amecwar-ik n lfen, d anwi la t-nettani. Dɣa tizlatin-agi akk umi d-nesla tewwiḍ-aɣ-tent-id, d acu, les années ideg i tent-teskelseḍ, tenniḍ-aɣ-d zgelli, les années 69, 70, akken i kan. Tura, llant kan, la première fois que j'ai, c'est 70. Aql-aɣ d taqbaylit, akked d agujil ar lḥebs, c'est un 45 tours. Après, cejjaɣ-tent ɣer commercial. Après, cejjaɣ en 78, tagi, Ǧamila-agi d-ɣennaɣ, Rkint-i-wallen, ul yesla yir lexbar, Ǧamila, Rkint-i-wallen-im, siwa di lemnam, mačči ul, ttxil-k lbaz. Toujours d iḍebsi. D iḍebsi. D la cassette. La cassette, voilà. La cassette. 78, la cassette. Imir, la fin de la cassette, la fin du CD, du disque, début de la cassette. Donc, c'est en cassette i d-ffɣent di Fransa. Et puis, bon, voilà, c'est 78, armi d 98. Bac rniɣ la cassette tayeḍnin, daɣen tuska-d la cassette-nni, d la fin la cassette, début les CD-agi, début les CD. C'est en France toujours, tella dagi, tella texdem dagi, texdem ɣer DAF, l'édition DAF, tella en cassette, i k-d-fkiɣ yiwet d'ailleurs. Voilà, tikkelt-nni tella ɛawdeɣ-as i Kahina-agi, aql-aɣ d taqbaylit, ɛawdeɣ-as i Kahina. Meckeṛ-as zzin-im, ul yesla yir lexbar, xedmeɣ yiwet n taɣect, balak c'est le premier chanteur i ixedmen, wala, yeɛni, ça m'a inspiré par les jeunes-nneɣ. Tura les jeunes-nneɣ smeḥsisen aṭas i ṛṛay. Ṛṛay. Donc, xedmeɣ la musique ṛṛay, avec des paroles kabyles propres, mačči d nnuɛ-nni n ṛṛay. Taqbaylit taqurant. Voilà. S la trompette. Akka daɣen aṭas i xedmeɣ deg Bellemou. Bellemou, c'est un chanteur oranais. C'est lui qui a donné le cachet ṛṛay, c'est kan modernisé. Donc, xedmeɣ akkis aṭas, asmi xedmeɣ la cassette-agi, usan-d akid-i, xedmen-iyi la trompette, xedmen kullec, ça s'est bien passé. Dɣa telḥa, a Dda Belɛid, telḥa? Di ssuq telḥa? Telḥa. Ɛla ḥsab lexbar i k-id-iwwḍen. Telḥa cwiya, mais pas beaucoup. Tura, bac ad telḥu tkaṣiṭ, ilaq d afennan ad tt-yezzenz. Akka ara ttwaliɣ ɛla kulli ḥal. Akken i yella lḥal ass-agi. Akken i yella lḥal ass-agi. Nekkini non, nekkini xedmeɣ-tt i l'éditeur DAF, yella di Mirabeau, Ɛusmani. Xedmeɣ-as-tt, nemsefham, ixelleṣ-iyi, ixdem-iyi les clips, ttɛeddin di BRTV. Après, lbeɛd netta yezzenzen, nekkini ɛlac, teẓra-as ṭumubil-iw, nekkini ad tebda ɣef tḥuna, c'est pas mon boulot. Mačči d axeddim-iw. Malheureusement, ṭṭaqa icennayen ass-agi, d akken i la xeddmen, nitni i xeddmen la distribution, nitni i xeddmen kullec. Akken ara ttwaliɣ tura, c'est malheureux. C'est malheureux, qrib ad naweḍ, yeɛni, ar lweqt belli ma tebɣa ad tesweḥseḍ i taɣect ufennan flan, ad truḥ ad tessiwleḍ, arwaḥ sɛeddi-tt-id. Uxxam. Yac-nni-tt deg uxxam. Arwaḥ, asma arwaḥ kan i taɣect-nni, ad tt-id-yerna ad iruḥ. Voilà, akken i ɣer dinna, c'est malheureux, c'est malheureux. Ma yella kra le conseil ad tefkeḍ i les chanteurs-agi ijdiden i la d-ittenkaren, d acu i d le conseil, acu i tzemreḍ ad asen-tiniḍ comme conseil i les jeunes chanteurs-agi i la d-ittenkaren akkagi? Xaṭer llan kra, ad ibɣu ad tafeḍ c'est un jeune talent, il a des capacités à chanter, il a des capacités vocales et tout, mais ad idécourager ma iwali belli ça y est, beddant-d akk tewwura. Keččini d acu d conseil i tzemreḍ ad as-tefkeḍ i un nouveau chanteur ad d-ikkren ass-agi ad d-iger iman-is s annar-agi n ccna? Un chanteur, un nouveau chanteur ad d-iger iman-is. iman-is ar ccna, d'abord ilaq ad yili akka d-tenniḍ akka, ilaq ad yili yesɛa ṣṣut, yesɛa lmizan, il a des capacités pour chanter, umbeɛd pour composer aussi, bac ad ileḥḥen. Parce que tura ur ttleḥḥin ara wa i wa. Kul yiwen ad iẓẓu tanqelt netta, ad tt-isew netta, ad tefk tibexsisin, ad yečč netta. Donc, ad yesɛu, ad yettleḥḥin, en plus, ad yesɛu la patience. Faut pas être pressé di la musique. Nekkni lukan ad nuɣal ar deffir, yeɛni lukan win i ɣ-yettarran ar deffir, d acu ara xedmeɣ akked la patience, aṭas, la patience. Ur xettef ara ad tceǧǧeḍ. Xaṭer lḥaǧa ad txedmeḍ ass-a, ad tceǧǧeḍ ass-a, lukan ad trépétiḍ 10 jours, 15 jours, bac ad tceǧǧeḍ ad d-teffeɣ xir. Ad d-teffeɣ xir. Donc, ad sɛun la patience, ama deg uxeddim, l'enregistrement et tout ce qui s'ensuit, ama d les éditeurs, les éditeurs aussi, bah, tura, acu as-nini, je leur souhaite bon courage, parce que c'est le cas de tout le monde. Maintenant, il faut courir, il faut, ilaq ad tazzleḍ, ilaq, ben, il faut passer par là. Il faut passer par là, mais il faut, quand on fait quelque chose de bien, ma txedmeḍ lḥaǧa telha, takasит tamezwarut, tasfift tamezwarut telha, neɣ a CD amezwaru yelha, après, netta ihedṛen fell-ak. Xas tɛeṭṭleḍ bac ad tdistribuyiḍ, bac ad tafeḍ l'éditeur ad t-id-yessufɣen, ad tɛeṭṭleḍ irkelli. Mais d lḥaǧa yelhan, après d nettat ay igan abrid. Tina d CD-nni i ak-ixedmen abrid i u-CD ad ternuḍ après, ad txedmeḍ bien, awal mu tpropoziḍ ad yawi, ad t-id-yessufeɣ. Voilà. Tanemmirt-ik a Dda Belɛid. Wagi daɣen d ayen i as-iwlen i usteqsi nniḍen. Yettusemma, ṛṛay n Dda Belɛid deg widak yettɛawaden i yexsan aseggas. Ad tili tezlit tesɛa lqima-s, tesɛa la réputation-ines, tewweḍ ur yal axxam, tewweḍ ur yal tameẓẓuɣt, ass-agi ad d-yas yiwen, ur yeɛtib, ur yelli kra yexdem, ad tt-id-iddem, ad tt-yawi s studio, ad as-yawed les sonorités, ad as-yawed aseǧǧel, ad tt-id-isuffeɣ sur le marché, ahat mebla ma icawer même pas bab-is. Ma yella mazal-it yedder, ma yella yemmut, dɣa ur sɛiɣ wi yennan i wayeḍ. D acu i d awal-ik ɣef wannect-agi a Dda Belɛid? Nekk ad iniɣ belli afennan d win ixeddmen, d win d-ittawin ajdid. Ma tɛawdeḍ asewwi akka d-teqqareḍ akka, ur texdimeḍ ara, parce que nekkini bac ad sleɣ i yiwen ad yettɣenni taɣect n Lḥesnawi, ad sleɣ kan i Lḥesnawi. Ayɣer ad sleɣ i netta? Taɣect n Wakli Yeḥyaten, ad sleɣ kan i Wakli Yeḥyaten, ad ddmeɣ Wakli Yeḥyaten. Direct, alors, iruḥ, qqaren-ak Iṛumyen, il vaut mieux s'adresser au bon Dieu qu'à ses saints. Ruḥ ar ɣur-s. Smeḥsas i netta. Tis tnayen, bon, ur yettili ara ujdid di ccna n teqbaylit. Elle se dégrade, la chanson kabyle. Elle se dégrade. Yettma neqqim kan din. Voilà, nekkni tura asmi nella, nekkni, nekk, wiyaḍ, aṭas ifennanen, Ayt Ɛetmani, Slimani, Mulud Ḥabib, Ɛacur Maǧid, wayeḍ, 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 wayeḍ. Ma nceǧǧel, kul yiwen yettawi-d lḥaǧa-ines d tajdidt. Donc, ad nceǧǧel di 15, ad ilint 15 tuɣac tijdidin. Tura ad ceǧǧlen di 50 ifennanen, ulac ula snat tuɣac tijdidin. Kullec d aɛawed. Aql-aɣ xeddmeɣ deg ustidyu, ɛla kulli ḥal, ukan ukud xeddmeɣ, ẓran, ad slen, ẓran belli xeddmeɣ deg ustidyu zik-nni une chanson, i k-qqareɣ. Yiwet n taɣect, un 45 tours, snat tuɣac, nettɣima deg-sen ṭul n wass, si ṣṣbeḥ arma d tameddit. Du matin au soir, bac ad ceǧǧel. Tura ad yi-d-yessiwel ufennan, ad ruḥeɣ ad ceǧǧleɣ, ad xedmeɣ akken s lɛud s lkask. Setta tuɣac, ttɣimaɣ deg-sent, ya Rebbi, 2 sswayeɛ. 2 sswayeɛ ar 3 sswayeɛ, pas plus. Parce que ma yawḍeɣ ad afeɣ d tuɣac-nni ssneɣ akk n zik, la clique akkin-nneɣ, u ma iɛiwed. Yeɛreḍ bezzaf d ameẓyan, tagi, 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 donc tella deg ifassen-iw, ad awḍeɣ kan direct, xdem direct, régler mliḥ l'instrument-ik, txedmeḍ direct, ad tekfu. Alors, muqel tura, gar snat tuɣac, ad txedmeḍ ṭul n wass, di l'enregistrement, toute la journée, akken ma yili setta tuɣac di 3 sswayeɛ. Ce n'est plus la même chose. Mačči kif kif. Mačči kif kif. Akked la chanson kabyle, la chanson kabyle daɣen, la chanson kabyle i tt-irefden, c'est les chanteurs. Ɛlaḥsab-ik keččini, taɣect taqbaylit. Ma xaṭer tadwilt-agi-nneɣ isem-is tizlit gar yiḍelli d wass-agi. Dɣa neqqim kan dagi, ur nteffeɣ ara, ur nesbiray ara. Amek i twalaḍ keččini tizlit taqbaylit ass-agi? Ay adra tuḍen, ay adra tuẓa ɣur zdat, neɣ ay adra twexxer? Amek i tt-twalaḍ keččini? Nekk ad d-iniɣ, ur tuẓ ara ar zdat. Tuẓ ara ar zdat. Tuẓ ara. Twexxer, peut-être twexxer. Twexxer parce que ayɣer ad d-sfehmeɣ, ma tettɛawaḍ tiweclin. Donc, il y a pas de création. Di ccna n teqbaylit tura, txuṣṣ la création. Aṭas, llan ifennanen. Llan ifennanen, ɛla kulli ḥal, ara ixeddmen, ara yettleḥḥinen, ara d-ittawin ajdid, walakin qlilit. Ils sont rares. Ils sont rares. Donc la chanson, c'est ce qui fait que, tura l'auditoire, neɣ l'auditoire n la chanson kabyle, ad tenfal ad iɣer nniḍen, ad smeḥsisen i ṛṛay, ad smeḥsisen i tlawin, parce qu'il y a pas de création. U zik-nni daɣen i k-d-iniɣ, zik-nni taɣect n teqbaylit, ifennanen n zik, wala i ɣ-id-yezwaren, wala nekkni, taɣect tettrebbi. Tettrebbi akken huna ɣef tissit, akken huna ɣef yir iberdan, akken huna ɣef lɣerba, ad k-seḥfeḍ uqbel ad truḥeḍ ɣer Fransa, déjà dagi, ad truḥeḍ ad tessneḍ amek tella Fransa, déjà, zik ulac TF1-agi, ulac tilivizyu. Ma tɣeṣbeḍ tizlit uqbel ad tt-tissineḍ. Uqbel ad tt-tissineḍ, nhun ɣef wayen yelhan, nhun ɣef lḥaǧa yelhan. Tura c'est le contraire. Moi, j'entends des chanteurs, smeḥsiseɣ les chanteurs qui lviza d lfus i tmurt-a. C'est-à-dire, c'est la débauche. Et puis, c'est des chansons qui durent pas. Chanson, afennan d win d-ixeddmen, ad yawi taɣect, ad tt-iseǧǧel, aseggas wayeḍ ad d-yernu tayeḍ-nni, ad tt-iseǧǧel, ur ineqq ara tin yellan akken. Ad teqqim dayem, ad tleḥḥu. Tura, mi am la crème. Mi d-iffeɣ seg unamek, ad ifsi. Ad ifsi, ok. Voilà. Exactement. Donc, ad nkemmel kan ameslay-nneɣ a Dda Belɛid, imi aql-aɣ la nettani amecwar-ik n lfen, d anwi la t-nettani. Dɣa tizlatin-agi akk umi d-nesla tewwiḍ-aɣ-tent-id, d acu, les années ideg i tent-teskelseḍ, tenniḍ-aɣ-d belli les années 69, 70, akken i Tura, la première fois que j'ai dit là, c'est 70. Aql-aɣ d taqbaylit, akked d agujil ar lḥebs, c'est un 45 tours. Après, ceǧǧleɣ-tent ɣer commercial. Après, ceǧǧleɣ en 78, tagi, Ǧamila-agi d-ɣennaɣ, Rkin tiwalin, ul yesla yir lexbar, Ǧamila, Rkin tiwalin, siwa di lemnam, mačči ttxil-k lbaz. Toujours d iḍebsi. D iḍebsi. D la cassette. La cassette, voilà. La cassette. 78, la cassette. Imir, la fin de la cassette, la fin du CD, du disque, début de la cassette. Donc, c'est en cassette i d-ffɣent, ffɣent-d di Fransa. Et puis, bon, voilà, c'est 78, armi d 98. Mačči rniɣ la cassette tayeḍ-nni, daɣen tuska-d la cassette-nni, d la fin la cassette, début les CD, début les CD. C'est en France toujours, tella dagi, tella texdem dagi, texdem ɣer DAF, l'édition DAF, tella en cassette, i tefka yiwet d'ailleurs. Voilà, tikkelt-nni tella ɛawdeɣ-as i Kahina-agi, aql-aɣ d taqbaylit, ɛawdeɣ-as i Kahina. Meckeṛ zzin, ul yesla yir lexbar, xedmeɣ yiwet n taɣect, balak c'est le premier chanteur i ixedmen, wala, yeɛni, ça m'a inspiré par les jeunes-nneɣ. Tura les jeunes-nneɣ smeḥsisen aṭas i ṛṛay. Ṛṛay. Donc, xedmeɣ la musique ṛṛay avec des paroles kabyles propres, mačči n ṛṛay. Taqbaylit taqurant. Voilà. S la trompette. Akka daɣen aṭas i xedmeɣ deg Bellemou. Bellemou, c'est un chanteur oranais. C'est lui qui a donné le cachet i ṛṛay, c'est qui a été modernisé. Donc, xedmeɣ akkis aṭas, asmi xedmeɣ la cassette-agi, usan-d akid-i, xedmen-iyi la trompette, xedmen kullec, ça s'est bien passé. Dɣa telḥa a Dda Belɛid, telḥa? Di ssuq telḥa? Telḥa. Ɛla ḥsab lexbar i k-id-iwwḍen. Telḥa cwiya, mais pas beaucoup. Tura, bac ad telḥu tkasiṭ, ilaq d afennan ad tt-yezzenz. Akka ara ttwaliɣ ɛla kulli ḥal. Akken i yella lḥal ass-agi. Akken i yella lḥal ass-agi. Nekkini non, nekkini xedmeɣ-tt i l'éditeur DAV, yella di Mirabeau, Ɛusmani. Xedmeɣ-as-tt, nemsefham, ixelleṣ-iyi, ixdem-iyi les clips, ttɛeddin di BRTV. Après, lbeɛd netta yezzenzen, nekkini ɛlac, teẓra, Rebbi, nekkini, DAV tḥunna, c'est pas mon boulot. Mačči d axeddim-iw. Malheureusement, ṭṭaqa icennayen ass-agi, d akken i la xeddmen, nitni xeddmen la distribution, nitni xeddmen kullec. Akken ara ttwaliɣ tura, c'est malheureux. C'est malheureux, qrib ad naweḍ, yeɛni, ar lweqt belli ma tebɣa ad tesweḥseḍ i taɣect ufennan flan, ad truḥ ad tessiwleḍ, arwaḥ sɛeddi-tt-id. Uxxam. Iya, cnu-yi-tt deg uxxam. Arwaḥ, azma arwaḥ kan i taɣect-nni, ah, tt-id-yerna ad iruḥ. Voilà, akken qqar dinna, c'est malheureux, c'est malheureux. Ma yella kra le conseil ad tefkeḍ i les chanteurs akken ijdiden i la d-ittenkaren, d acu i d le conseil, acu i tzemreḍ ad asen-tiniḍ comme conseil i les jeunes chanteurs akken i la d-ittenkaren akka-agi? Xaṭer llan kra, ad ibɣu ad tafeḍ c'est un jeune talent, il a des capacités à chanter, il a des capacités vocales et tout, mais ad idécourager ma iwali belli que ça y est, beddant-d akk tewwura. Keččini d acu d conseil i tzemreḍ ad as-tefkeḍ i un nouveau chanteur ad d-ikkren ass-agi ad d-iger iman-is s annar-agi n ccna? Un chanteur, un nouveau chanteur ad d-iger iman-is ar ccna, d'abord ilaq ad yili akken tenniḍ akka, ilaq ad yili yesɛa ṣṣut, yesɛa lmizan, yesɛa, il a des capacités pour chanter, umbeɛd pour composer aussi, bac ad ileḥḥen. Parce que tura ur ttleḥḥin ara wa i wa. Kul yiwen ad iẓẓu tanqelt, netta ad tt-isew netta, ad d-tefk tibexsisin, ad yečč netta. Donc, ad yesɛu, ad yettleḥḥin, en plus, ad yesɛu la patience. Faut pas être pressé dans la musique. Nekkni lukan ad nuɣal ar deffir, yeɛni lukan win i ɣ-yettarran ar deffir, d acu ad xedmeɣ akked la patience, aṭas, la patience. Ur xettef ara ad tceǧǧeḍ. Xaṭer lḥaǧa ad txedmeḍ ass-a, ad tceǧǧeḍ ass-a, lukan ad tt-répétiḍ 10 jours, 15 jours, bac ad tceǧǧeḍ ad d-teffeɣ xir. Ad d-teffeɣ xir. Donc, ad sɛun la patience, ama deg uxeddim, l'enregistrement et tout ce qui s'ensuit, ama d les éditeurs, les éditeurs aussi, bah, tura, je leur souhaite bon courage, parce que c'est le cas de tout le monde. Maintenant, il faut courir, il faut, ilaq ad tazzleḍ, ilaq, ben, il faut passer par là. Il faut passer par là, mais il faut, quand on fait quelque chose de bien, ma txedmeḍ lḥaǧa telha, takasiṭ tamezwarut, tasfift tamezwarut telha, neɣ a CD amezwaru yelha, après, d netta i iheddren fell-ak. Xas tɛeṭṭleḍ bac ad tdistribuyiḍ, bac ad tafeḍ l'éditeur ad t-id-yessufɣen, ad tɛeṭṭleḍ irkelli. Mais d lḥaǧa yelhan, après d nettat i igan abrid. Tina-k, d CD-nni i ak-ixedmen abrid, i u CD ad ternuḍ après, ad txedmeḍ bien, awal mu tpropoziḍ ad yawi, ad t-id-yessufeɣ. Voilà. Tanemmirt-ik a Tablayt, wagi daɣen d ayen i as-iwlen i usteqsi nniḍen. Yettusemma, ṛṛay n Tablayt deg widak yettɛawaden yexsan aseggas. Ad tili tezlit tesɛa lqima-s, tesɛa la réputation-ines, tewweḍ ur yal axxam, tewweḍ ur yal tameẓẓuɣt, ass-agi ad d-yas yiwen, ur yeɛtib, ur yelli kra yexdem, ad tt-id-iddem, ad tt-yawi s astudio, ad as-yawed les sonorités, ad as-yawed aseǧǧel, ad tt-id-isuffeɣ sur le marché, ahat mebla ma icawer même pas bab-is. Ma yella mazal-it yedder, ma yella yemmut, dɣa ur sɛiɣ wi yennan i wayeḍ. D acu i d awal-ik ɣef wannect-agi a Dda Belɛid? Nekk ad iniɣ belli afennan d win ixeddmen, d win d-ittawin ajdid. Ma tɛawdeḍ asewwi akka d-teqqareḍ akka, ur texdimeḍ ara, parce que nekkini bac ad sleɣ i yiwen ay yettɣenni taɣect n Lḥesnawi, ad sleɣ kan i Lḥesnawi. Ayɣer ad sleɣ i netta? Taɣect n Wakli Yeḥyaten, ad sleɣ kan i Wakli Yeḥyaten, ad ddmeɣ wala ddmeɣ Akli Yeḥyaten. Direct, alors, iruḥ, qqaren-ak Iṛumyen, il vaut mieux s'adresser au bon Dieu qu'à ses saints. Akka. Ruḥ ar ɣur-s. Akka. Smeḥsas i netta. Tis tnayen, bon, ur yettili ara ujdid di ccna n teqbaylit. Elle se dégrade, la chanson kabyle. Elle se dégrade. Yettma neqqim kan din. Voilà, nekkni tura asmi nella, nekkni, nekk, wiyaḍ aṭas ifennanen, Maître Ɛetmani, Slimani, Mulud Ḥabib, Ɛacir Maǧid, wayeḍ, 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 wayeḍ. Ma ncejjel, kul yiwen yettawi-d lḥaǧa-ines d tajdidt. Donc, ad ncejjel di 15, ad ilint 15 tuɣac tijdidin. Tura ad cejjlen di 50 ifennanen, ulac ula snat tuɣac tijdidin. Kullec d aɛawed. Aql-aɣ xeddmeɣ deg studio, ɛla kulli ḥal, wigad ukud xeddmeɣ ẓran, ad slen, ẓran belli xeddmeɣ deg studio zik-nni une chanson i k-qqareɣ. Yiwet n taɣect. Un 45 tours, snat tuɣac, nettɣima deg-sen ṭul n wass, si ṣṣbeḥ arma d tameddit. Du matin au soir, bac ad cejjleɣ. Tura ad yi-d-yessiwel ufennan, ad ruḥeɣ ad cejjleɣ, ad xedmeɣ akken sselɛu s lkask. Setta tuɣac, ttɣimaɣ deg-sent, ya Rebbi, 2 sswayeɛ. 2 sswayeɛ ar 3 sswayeɛ, pas plus. Parce que ma yawḍeɣ ad afeɣ d tuɣac-nni ssneɣ akk n zik, la clique-agi-nna, u ma iɛiwed. Yeḥfeḍ bezzaf d ameẓyan, tagi, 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 donc tella deg ifassen-iw, ad awḍeɣ akken direct, xdem direct, régler mliḥ l'instrument-ik, txedmeḍ direct, ad tekfu. Alors, muqel tura, gar snat tuɣac, ad txedmeḍ ṭul n wass, di l'enregistrement, toute la journée, akken ma yili setta tuɣac di 3 sswayeɛ. Ce n'est plus la même chose. Mačči kif kif. Mačči kif kif. Akked la chanson kabyle, la chanson kabyle daɣen, la chanson kabyle i tt-irefden, c'est les chanteurs. Ẓriɣ ɛla ḥsab-ik keččini, taɣect taqbaylit. Ma xaṭer tadwilt-agi-nneɣ isem-is tizlit gar yiḍelli d wass-agi. Dɣa neqqim kan dagi, ur nteffeɣ ara, ur nesbabay ara. Amek i twalaḍ keččini tizlit taqbaylit ass-agi? Ay adra tuḍen, ay adra tuẓa ɣur zdat, neɣ ay adra twexxer? Amek i tt-twalaḍ keččini? Nekk ad d-iniɣ, ur tuẓa ara ar zdat. Tuẓa ara ar zdat. Tuẓa ara. Twexxer, peut-être twexxer. Twexxer parce que ayɣer ad d-sfehmeɣ. Ma tettɛawaḍ timeclin. Donc, il n'y a pas de création. Di ccna n teqbaylit tura, txuṣṣ la création. Aṭas, llan ifennanen. Llan ifennanen, ɛla kulli ḥal, ara ixeddmen, ara yettleḥḥinen, ara d-yettawin ajdid, walakin qlilit. Ils sont rares. Ils sont rares. Donc la chanson, c'est ce qui fait que tura l'auditoire, neɣ l'auditoire n la chanson kabyle, ad tenfal ad iɣer nniḍen, ad smeḥsisen i ṛṛay, ad smeḥsisen i tlawin, parce qu'il n'y a pas de création. U zik-nni daɣen ad k-d-iniɣ, zik-nni taɣect n teqbaylit, ifennanen n zik, wala i ɣ-id-yezwaren, wala d nekkni, taɣect tettṛebbi. Tettṛebbi akken hun ɣef tissit, akken hun ɣef yir iberdan, akken hun ɣef lɣerba, ad k-sseḥfḍen qbel ad truḥeḍ ɣer Fransa, déjà dagi, ad tṛuḥeḍ ad tessneḍ amek tella Fransa, déjà, zik ulac TF1-agi, ulac télévision. Tizlit uqbel ad tissineḍ. Uqbel ad tissineḍ, nehhun ɣef wayen yelhan, nehhun ɣef lḥaǧa yelhan. Tura, c'est le contraire. Moi, j'entends des chanteurs, smeḥsiseɣ les chanteurs qui diffusent le français tmurt-a. C'est-à-dire, c'est la débauche. Et puis, c'est des chansons qui durent pas. Chanson, afennan d win d-ixeddmen, ad yawi taɣect, ad tt-iceǧǧel, aseggas wayeḍ ad d-yernu tayeḍ-nni, ad tt-iceǧǧel, ur ineqq ara tin yellan akken. Ad teqqim dayem, ad tleḥḥu. Tura, mi am la crème. Mi d-iffeɣ seg ulanik, ad ifsi. Ad ifsi, ok. Voilà. Exactement. Nwala-d Dda Belɛid Saɛiǧi s yiwen wudem d acennay, tura ad t-id-teẓrem s wudem n umyaru. Ula netta yettaru ungalen, imi atan gar ifassen-iw yiwen wungal umi isemma Mort sur rendez-vous neɣ Lmut di ttiɛad, i d-iffɣen di tzirigin Édition Libre. Normalement, c'est ça, ma ur d-yeǧǧi ara Rebbi skiddbeɣ. Ad neǧǧ kan Dda Belɛid ad aɣ-d-imeslay ɣef wungal-agi, melmi i t-ixdem, melmi i t-yura, melmi i t-id-issufeɣ. Atan wawal a Dda Belɛid ar ɣur-k. Oui, merci. Aroman-agi, c'est un roman policier, ɛla kulli ḥal, taktabt-agi, c'est un roman policier. C'est une histoire qui se passe à Paris, Lɛac, ɛla kulli, tout ce qui s'ensuit, c'est un policier. Bdiɣ tira-is di 2000, en 2000. Yeffeɣ-d en 2016. I d-yeffeɣ yettnuz, donc, mai 2016, très exactement. Iḍher-ak lḥal, tira, c'est pas facile. Il y a yeɛni, le milieu-agi daɣen n tira, les écrivains, les romanciers, les auteurs et tout, c'est une jungle. C'est une jungle, kter, yezmer ad k-iniɣ kter lmusiqa-agi, parce que aṭas i yettarun, ma taruḍ akka s tefransist, yeɛni aql-ak ad tqarneḍ iman-ik s Iṛumyen, les écrivains français, les écrivains belges, suisses et tout ça. Ilaq ma tewwiḍ-d amkan-ik, c'est bon. Asteqsi-w, Dda Belɛid, imi turiḍ s tutlayt n tṛumit, axemmem-nni-inek, est-ce que tettxemmimeḍ s teqbaylit tettaruḍ s tṛumit, neɣ tettxemmimeḍ s tṛumit tettaruḍ s tṛumit? Ur yeshil ara. Ur yeshil ara. Tagi, c'est une langue empruntée, donc areṭṭal, tutlayt ureṭṭal. Oui, oui, d'accord. Mais nekkini, yeɛni, ur yewɛir ara lḥal bac ad xedmeɣ s tṛumit, ad aruɣ s tṛumit, parce que nruḥ ar l'école quand même, neɣra s tṛumit, ɣriɣ dagi di Fransa s tṛumit, donc le problème ne se pose pas. Tella yiwet lḥaǧa kan, mazal xeddmeɣ-tt kan. Ttarguɣ s teqbaylit. Win ur zmireɣ ara ad arguɣ s lluɣa tayeḍ. Ṭṭseɣ, ad targuɣ s teqbaylit. Sinon, tira, yeɛni, ma d-ḥḍer ad taruḍ, obligé ad taruḍ avec un sens français, c'est-à-dire l'expression. Voilà, on dit ça, l'expression. Il faut s'exprimer en français, parce que ma theddreḍ s teqbaylit, ad tettaruḍ s tṛumit, ça va être autre chose. Exactement. Am tin neqqar ɣur-neɣ nekkni, ma k-yini yiwen yezger lebḥer bac ad iṣewwer aɣrum n warraw-is. Ini-tt-id s tṛumit. Ma yella tḍefreḍ la traduction, il a coupé la mer pour photographier le pain de ses enfants. Ur tfehmeḍ walu, yeɛni. Donc, il faut l'expression, ilaq ad tili s tṛumit, et tout ce qui s'ensuit. Ad rnuɣ kan belli j'ai donné un pseudonyme wayeḍnin i tektabt-agi, ur ttxedimeɣ ara sous le nom de Saïdji Belɛid, parce que ẓriɣ belli l'auditoire, ukada ad tt-iɣren aṭas d Iṛumyen, c'est des Belges, tout ce qui s'ensuit, puisque ça concerne la France, yeɛni, c'est une histoire qui s'est passée en France, donc ça concerne les Français, les Belges, les Suisses, les francophones. Francophones. Les pays francophones. Donc, fkiɣ-as yiwen pseudonyme, quand même, yella deg-s yisem-iw caché. Alors, Claude Sabel. Sabel-agi, c'est les deux, la première syllabe n Saïdji akked la première syllabe n Belaïd. Et ça a formé Sabel. Ula d wagi d lfen. Bien sûr, bien sûr. Et comme ça, c'est un nom classique, meḥsub, yeɛni, mačči bac ad ffreɣ iman-iw i xedmeɣ annect-a, pour donner l'occasion à l'éditeur de vendre beaucoup, beaucoup de... Donc c'est une raison commerciale en quelque sorte. Ouais, c'est une raison commerciale parce que les ixedmen xellṣen fell-as bac ad yeffeɣ et tout ce qui s'ensuit, ilaq ad zzenzen. Ma xedmeɣ-as Saïdji Belɛid, peut-être ur ileḥḥu ara, parce que l'Algérie ad t-iṭṭef, ça ne concerne pas, ur t-iqqar ara. Le Français ad iṭṭef isem mačči d nitni, ur t-iqqar ara. Voilà la raison unique pour laquelle j'ai changé de pseudo. Tanemmirt-ik a Dda Belɛid. Donc, widak, est-ce que yella tura kiki i lbiɛ, ma yella win yebɣan ad inadi fell-as, amek i yezmer ad t-yaf? Yezmer ad t-yaf di Fransa kan, dagi ulac. Ur d-yeffiɣ ara dagi di tezrigin ɣur-neɣ. Ur d-yeffiɣ ara, ur d-yeffiɣ ara, parce que les éditeurs dagi, bon, werɛad ssawḍen lecɣal-agi, xedmen kan les livres de culture, culturel. Donc, yeffeɣ-d ar Edilivre, l'édition isem-is Edilivre, di Fransa, n'importe quelle région di Fransa, neɣ di la Belgique, neɣ di la Suisse, ad truḥeḍ ar un buraliste, un buraliste, un tabac, bureau tabac, ma akken qqaren widak, c'est des buralistes, libraire, un libraire. Ad t-id-taɣeḍ, il est disponible. S'il n'est pas disponible, ad tkumandiḍ, 3 jours ad d-yali ɣur-k. Tanemmirt, tanemmirt a Dda Belɛid. Donc, widak ur neẓri ara belli Dda Belɛid d acennay kan, atan yella daɣen s wudem nniḍen d amyaru. Donc, yesɛa yiwen wungal, yella di tezrigin Edilivre. Voilà. Voilà, Edilivre. Donc, Edilivre, win yebɣan ad t-id-yaɣ, ad inadi fell-as di Fransa. Voilà, akken ad tella la biographie n Belɛid Saïdji dagi, c'est-à-dire sous le pseudo Claude Sabel. Arrac-nneɣ, yeɛni, Leqbayel-nneɣ, ma tt-ɣren ad afen belli d nekk, Claude Sabel est né le 23, le 13 août 1949 à Mechtras, hein, dans la région de Grande Kabylie. 4 ans plus tard, la famille prend le départ vers Alger, donc Rrbaḍ di Lezzayer, donc c'est moi, yeɛni, ɛla kulli ḥal, la biographie-agi d yiɣ-dagi. Tanemmirt-ik a Dda Belɛid. Tanemmirt yid-k am ṛṛeḥma, lweqt atan idehhem-aɣ-d. Newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt, dɣa ma yella kra n usteqsi ifi ur k-id-steqsaɣ ara, kečč tebɣiḍ ad d-tmeslayeḍ f lḥaǧa, atan wawal ar ɣur-k. Ma yella tebɣiḍ ad d-tmeslayeḍ f kra ur k-id-steqsaɣ ara fell-as, atan wawal ar ɣur-k. Nekk ad d-iniɣ, ɛla kulli ḥal, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tadwilt-agi telha mliḥ. Tettawi-d ifennanen yettwattun, tettawi-d ajdid, c'est-à-dire, pour moi, aqdim d ajdid, ma tt-id-tfekreḍ d ajdid. Ad k-cekkreɣ aṭas imi txeddmeḍ, yeɛni, lmeǧhud-ik bac ad tawḍeḍ ifennanen yettwattun, ifennanen yettwattun. Yeɛni, mennaɣ-ak teɣzi n leɛmer u amecwar yelhan deg uxeddim akka txeddmeḍ, teɛǧeb-iyi mliḥ, u yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik a Dda Belɛid, ayagi nxeddem-it d lwaǧeb. U sswal-iw ameqqran ad selleɣ akk ɣef. Justement, tura ara k-d-fkeɣ awal n taggara, justement, aql-iyi, neɣ akka. Neɣ akka, ayagi nxeddem, nxeddem-it mebla mzeyya-tneɣ, ɛla xaṭer nekkni s yiswen i nella, s weqdim i nella, u nekkni daɣen balak ahat les générations futures, s wayagi la nxeddem tura, tma aql-aɣ ccɣel am rrezza n tewwurt. Nefka, newwi-d si zdeffir, ad nefk ɣur zdat. Donc, wa tt-ittak i wa. Donc, atan wawal ɣur-k a Dda Belɛid, awal-ik n taggara. Sslam-ik ma tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ sslam. Sslam, ad ssiwḍeɣ sslam i yifennanen akk yellan ixedmen akka di zik. D'abord ifennanen akken ma llan. Teqbaylit, ama d teqbaylit, ama n wayen nniḍen. Wigad, aṭas ay ur ẓriɣ ara, ncallah, llan wigad mazal di lḥayat, win yemmuten ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ssiwḍeɣ-asen sslam d ameqqran, am wigad yellan da, am wigad yellan agemmaḍ-inna di Fransa, aṭas i wukud xedmeɣ. U ttsaleɣ aṭas, aṭas ɣef la famille-iw, aṭas, aṭas i sen. Baba-tsen, yemma-tsen, voilà, madame, et tout. Tanemmirt-ik a Dda Belɛid. Ad d-smektiɣ kan widak i la ɣ-id-yettwalin belli ass-agi nruḥ-d s taddart n At Yamɣur, donc taddart n Saɛid Belɛid. Idda-d yid-i yiwen, d ameddakel-is aqdim, balak ahat lḥan-d akkenni amecwar, wagi d gma-tneɣ Ḥmed Laluc, d'ailleurs netta i d-iwwin ɣer dagi ar ɣur-s, ad as-nefk ula d netta ameslay, balak yesɛa kra n lḥaǧa ara ad d-yini, atan wawal ɣur-k a Ḥmed. بارك الله فيك a xuya Riyad. Tesmektiḍ-iyi-d lmaḥibba taqdimt n temẓin, nekk d Saɛid Belɛid. Wa ad sellmeɣ akk f wid nekk d-lḥiɣ, ama d Dda Lḥesnawi, yakk, yakk, yakk les artistes. Nruḥ-d ass-agi nesɛedda yiwen n wass, ɣur-i d talalit i d-luleɣ. Yesɛedda-yi Riyad yiwen wass, بارك الله فيك. Wa ad sellmeɣ akk f leḥbab-iw, wa ad sellmeɣ akk f at tmurt-iw. Wa ad as-yeǧǧ Rebbi ferḥ-agi i Saɛid Belɛid. I umeddakel-iw aqdim. Tanemmirt-ik a Ḥmed. Donc, akken i d-nniɣ, tiɣimit akked Dda Belɛid, ma nettaf ur tkeffu ara, ittusemma s ccuq ayagi i d-nusa ar ɣur-s. Akken i yuɣ tannumi qqareɣ-awen-t-id si tedwilt ar tayeḍ, ǧǧiɣ-awen lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa uḥnin, ttḥadaret iman-nwen.